Тап шулай башлана донъялағы тәүге аҙым, тап шулай башлана йәшәү. Балалар өсөн генә ҡанатымды көн дә яҙа, Ашыҡмайым да уларҙан, ҡалдырмайым һеҙҙең алда. Номинацияһында Өлгөлө башҡорт ғаиләһе асыҡ республика конкурсында икенсе урын яулаусы Салауат ҡалаһынан Ғәйнуллиндар ғаиләһе. Рәмзиә һәм Рафаэль Ғәйнуллиндарҙың татыу ғаиләһендә өс бала тәрбиәләнә. 14 йәшлек Тимерхан 25-нсе башҡорт гимназияһының 8-нсе класында, 10 йәшлек Хәдисә ошо белем биреү усағында 4-нсе класта, ә бәләкәстәре Хәзинә балалар баҡсаһына йөрөй. Ғәйнуллиндар үҙҙәре 16 йыл Салауат театрында ижад итә. Һеҙҙең алдығыҙҙа ғаилә ҡиммәтлеге номинацияһында икенсе урын яулаусы Ғәйнуллиндар, Салауат ҡалаһы.